Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Guys, ken asó? Gom asó né? Añára Arkanor zobinor beci óile beci yad aiyé. Yar baade añára touba bidecót táki seippe añára ki gorí fariyum? Allar hañsé dua gorí, ar Allar hañsé foriyad gorí. Allar dorbaror mazé aiyóre mozlum boniyóre añára dua gorí fari, ar kessú gorí no fari. Te baar decór mazé ziín niki añára Arkanor bacinda ókkol aiyóre decór yadgari goré, yíano jayez, najayez no. Hár uggúa insánottún decór yadgari rakón yían jayez. Mogor Arkanor zobinottú aiccé dé hére báiyain dé, añára biyaggulon eriya, ziín baar decór mazé aigiyói, endilla honó jan basaibólla aiccé dé no, fet basaibólla aiccé dé. Tuáñttún aró aññí keéngorí aró foicá wala óiyum, tuáñttún aró aññí keéngorí dhoóñr óiyum, tuáñttún aró añáre maincé barik houk, ar íbattún aró añáre barik houk, endilla. Ar kessú báiyain asé Arkanor zobinor mazé zaibolla tamanna loiyóre, baar decór mazé óiye, baar decór mazé dhoóñr óiye, baar decór iskulor mazé fonná foijjé, Arobi iskulot, Ingilic iskulot, ze honó iskulot, Urdu iskulot. Foriyóre hítara baar decóttun abar Arkanor zobinor mazé zaibolla kucíc goré. Iín bicí afsusor hotá. Te ere kessú báiyain Arkanor zobinor mazé aiyóre, mujahidin boniyóre, Arkanor zobinor mazé kurban dibolla giyé. Endilla ziba Al Jununi asé íba, yar baade aró endilla íbar sáñti báiyain ókkol asé. Ehón noya komando boinné dé ziba asé, híbareyó ódode baar decóttun aiccé dé manúic. Te añára beggúne hítarare saport gorí, fosón gorí. Te aññí yián hoitó saidde, añára Arkanor zobinoré añára háli goríyoré aijjó foijjonto házar házar manúic ókkol baar decór mazé zargói. Te ehón mein topikor mazé aiyí, ziba añárar Al Jununi asé, íba eñdi bor héddur inkam dahá no zar, eñde de héndilla honókkan rasta dahá no zar. Añára Arkanor báiyain dé, bóinain dé, rifujir kemfor mazé bout dhoilla gorí protest gorér cóñço moñço. Kessú maiyafuaindór endilla video clip ókkol aññí ere YouTube or mazé share goijjí, onora sai faribá nicottún. Te ítara yó ódode endilla justice mani hókolla buli tíaiyé dé, hén hoiyóre abas der. Te ehón Bangladecór sorkare híbare bicí elzam lagar. Híbar foila cúrur mazé íba crime goijjé hoódde, íba hosúri goijjé hoódde, endilla hosúri mastor Muhibulláre hóttiya goijjé en hoiyóre Bangladecór midiyaye dórforar. Yar baade 2016 mazé Bangladecór mazé kemp ekkán maijjé, endilla gáñthi ekkán maijjé, íbattú átiyar tátiyar loiyé, endilla yó hodún broadcast gorér. Yar baade Bangladecór midiya hoódde iín endilla bodkar midiya dé, endilla hóraf midiya dé, ziíne bilkul Ruáingaré nosá. Yar baade kemfor mazé zeto dhoilla hún háraf óiye, iín beggún íbar uore tuli der. Shortcut or mazé hoiddúa. Yar baade ehónor thaimor mazé zaiyóre, íbar uore duniyar kes beggún diyóre, íbare international high court or mazé, international justice, hók mage de endilla court or mazé, ziyán hók di no fare de hodún court, zendine honókiyór hók aijjó di no fare, duniyar mazé endilla court or mazé íbare foóñsai dibo hoór. Te aró bicí sinta gorí, endilla Bangladecóttun, endilla sorkari prosecutor hoó de eriya, prosecutor mani sorkari ukilor uggúa, endilla uggúa ukil táke ar uggúa prosecutor táke. Prosecutor hoó de íbaye zaiyóre sual juab goré, endilla eriya. Te hítara ehón zaiyóre íbattún discuss ókkol gorér, fusár gorér, ki ki hosúri goijjódde, Bangladecór mazé kiyólla aiccódde, Bangladecór mazé aibór moksód ki, aiyóre ki goijjódde tui, endilla. Éçe midiya ókkole elzam eddúr eddúr lagadde Bangladecór mazé dhoóñr uggúa dhamaka goríbolla, dhoóñr uggúa hangama goríbolla, dhoóñr uggúa problem goríbolla, Bangladecór zobinor mazé honókkan ham goríbolla, endilla híbattún iccá accíl héen hoiyóre zanar. Ín bicí afsús lage, Bangladecór midiya, zibá Hindustanor midiya ziín asé, gudi midiya, ínottún aró bura, ínottún aró hótornak Bangladecór midiya. Te tolla afsús gorí hoóir, dua goríba, añárar hás gorí Al Jununilla. Te ehón Bangladecór midiya loiyóre tuáñra midiya war goríyore nofaribá. Bangladecór midiya ziín asé, ín beggún Bormar Mog bagire support goré de. Ar Bangladecór mazé ziín niki sorkari uodar mazé asé, fulic fiyada ókkol, sorkari manúic ókkol ziín asé, endine beggúne Bormar Mog bagire ki goré de, Rakhine terrorist group ore support goré de. Aró héndilla sorkari tokkar mazé asé de héndilla uggúa manúic, zibá ki minister hoiyé, mani nam mane foóra giyé, Bangla hotár mazé dur buzí nofarí. Ibáye hoódde añára 271 kilomitar border ziyán asé, ennán ehón Mog bagir átor mazé. Te añára ítarar loiyóre completely hotá hoiyí, ítarar loiyóre deal goijjí, yar baade Borma sorkar loiyóre deal goijjí, duní fokkór loi deal goríyore ítarare Arkanor zobinor mazé duñra diyum, Rohingya koum ibáre. En hoiyóre yíano hoór biyé. Aró héndilla bout dhoóñr dhoóñr gom gom minister ókkole yó hotá ín hoódde asé. MP ókkole, minister ókkole, dhoóñr dhoóñr manúic ókkole. Te honikka nozai, zibá añárar Al Jununi asé, ibá Bangladecór kemor mazé zaiyóre híbe kiyólla giyé de, híyan híbe nize zane, híbar gurufór tonzimor maincé zane. Yar baade añára hodún analyze goríyore, báfi sindiyóre, nize gaa kúdi hoódde noó, héndilla ziín tonzimor fuain asé, iín loiyóre túra mura taaluk asé de fuain iín loiyóre, tahakik gorí saiyóre hoódde. Híbar ziyán ekkán moksód asé, yían óilde híbe zaiyóre dabai ocúd gorón, nizor gaa gánore sihát gorón. Yar baade forofottí híba Arkanor zobinor mazé zoongói, héndilla ekkán, híbar ekkán target accíl. Te híbe target ennán achieve gorí nofaré, fura gorí nofaré, Bangladecór gurindar átor mazé híba bazi giyói. Gurindar átor mazé baziyóre RAF e íbare kontrolor mazé loi félaiye. Yar baade ehón íbare cúndor goríyore, bála goríyore torture gorér. Íbare dóijje de foóila cúrur mazé roibar din. Goto giyé de roibare ratiya 3ta baze híbare dóijje. Añárar koumor midiya ókkol ziín asé, endine bout dóilla hotá hoór. Iín beggún broadcast ókkol, iín beggún bekar ókkol, iín beggún bekar fake bogus news ókkol. Te híbare reality dóijje de roibar din raitor 3 baze ítarare giddiye 4ta háttú zaiyóre Bangla hóboror mazé beggúnor mazé endilla hoódde asé. Foóila cúrur mazé duwá insán dóijje, yar baade ítarare dóijje. Duwá insán dóijje de ítarar fúañti duwá beçi faiyé, duwá fua faiyé. Iín ítarar beçi, ítarar fuain. Iín honó Ataullar loiyóre honó connection nái. Yar baade areggúa maiyafua Ataullah tará ze górot accíl, e góror mazé faiyé. Híbayó areggúa báiyor, moloi sáb mikká eggúa manúic asé, íbar bou. Ítara éçe Sitangor mazé, giya, Narayangonjor mazé ítara táke de. Ítara tákiyóre, ítarare ham horos gorí, duk danga gorí, tará há de hodún manúic. Yar baade ítarattún endilla tonzim loiyóre connection tákileyó, mani hotábattar uore, supporter uore, ítara endilla accíl de. Ítara honó tonzimor honó, dhoóñr dhoóñr honó, endilla seat or mazé asé de endilla honó member noó. Yar baade ítara ziyán ítarare dóri mottor loi zaiyóre roibar baade cómbar, mongolbar ítarare bála gorí torture goijjé. Onora deikkó ítarare dóijje de, here fen finna, endilla maiyafuain edda tin zon, morotfuain só zon, endilla háñt zon, endilla gorí ere foto maijjé de 10 zon. Ere fen finna ítarare raitta dóijje de, dóri mottor foto íba maijjé de. Yar baade ítarare bicí torture goijjé, bicí mara dóra goijjé, bicí zulum goijjé. Yar baade amoto midiyar muúntu ainné, foóila duwá maincóre midiyar muúntu ainníl, newsor mazé ainníl. Yar baade zaiyóre ehón abar forottú cómbar, mongolbar, mongolbar din raitta ítarar news ókkol duniya gagura zanai di félaiye. Te ziín niki añárar báiyaindóre dóijje de din foóila cúrur mazé hóbor faiyé de, RSO-r maincóttu hóbor yían baire. Kiyólla RSO-r maincé contract or mazé accíl, ítarare dóredde, ítara honnót asé de, endin target ítarar, endin cúndor gorí ítara zaga borabor dahái di faijjé seppá, yíantu ítarar átor mazé news ín accíl. Tin aiyóre ítara foóila cúrur mazé tarár átottún hóbor ín mani ki óiye, leak óiye. Leak óiyore añára foijjonto foóñsce, foóñsiyore añára yíanoré biccác goríyore duniyaré hoitó saiyí, duniyaye biccác nogoré. Te hoitó saidde yían, ARSOr át eddúr murot kella ói faijje, ARSO endila doro kella ói zargói, yían onora báfo. Kella en hoilé ARSO Bangladecór kempor mazé ítarar gujja, ítarar cíñor Bangladecór gujja, Bangladecór kempor mazé 71 72 lóti ítara cíñor gasá giyé. Ítara héçe bicí network fóli giyé. Hétolla buliyóre ítara Bangladecór zobinor mazé bicí sokto. Yíanolla buliyóre Bangladecór zobinor mazé ítararé hóñçai nofaribóu de yían añára agolóti zani. Yíanolla buli añára hoóide ARSAr báiyaindóre añára hodún hotá hoóide. Mani ítararé hoitó saidde diya, tuáñra Bangladecór zobinor mazé tará loiyóre panga noloiyó. Tuáñra tuáñrar zobinor mazé tákiyóre tará loiyóre panga loiyó. Toi tuáñra cúndor goríyóre tará loiyóre faribá de. Noóile honódin tuáñra tará loiyóre hathiyai nofaribá. Ítararé panga ódor zagar mazé lowa foribóu, ze zagar mazé moidan fil asé ére lowa foribóu. Toi baade tuáñra ítarar panga loiyóre, ítarar loiyóre automatically faribá de. Toi ARSO ziín asé, endinor ekkán shortcut or mazé aññí hotá hoói, ítara Bangladecór zobinottú Arkanor zobinor mazé larái goittó zade noó. Ítara gan gaibólla zaibóu, girá báñgibólla zaibóu, tensingare haçibólla zaibóu, Oncán Cucire haçibólla zaibóu. Endila hodún gan gaiyóre ítara 2010 ot, 2000 endila 71 ot, 72 ot, 73 ot endila thaim inor mazé lóti gan íba gai gai edde ítara. Toi gai gai edde thaim íbar mazé ítara ehón ódode sóiyi mozin ítara Arkanor zobinor mazé zadde ítara target, uggúa ARSOr uggúa fua member, ítarar gurufór mazé asé de fua, tarar lockoror mazé añçe de fua, íbaye añáre hoiyé de, ítarar main moksod óilde Abu Ammar Jununire hótom gorói don, Abu Ammar Jununir gurufore hótom gorón, yíanolla buli ítara zade. Arkanor zobinor mazé tinnúa team foóñsaiyé de, ninore hínolla foóñsaiyé de. Ek teamor mazé 20 zon, 20 zon fuain asé, 60 zon fuain asé, ítarattú 60 átiyar asé. Te ikká no zai, ehón ítara zettún mazé Arkanor zobinor mazé góille, góille thaimor mazé entu Kuar Bilor entu ítara giyé, Kuar Bilor entu zai, entu Furmar entu, entu zaiyóre Buli Bazaror entu, entu zaiyóre baade Caf Bazaror ikkattún, Fuaira Bazar ikkattún gúriyóre aái zagói. Te aái zagói de thaim íbar mazé zettún mazé ítara éçe giyé, ettún mazé tarar montú Mog ókkol, Mog bagi ókkol fore. Foille ARSOr dhoóñr dhoóñr neta ketaye hoóde, tuáñra rasta areggúa ottú side ottú cross goríyóre zogói, tarallói tuáñrallói honó baza nái, honó connection nái. Hén hoiyóre completely order goré. Ítara fuain uin tajuk ói zagói, ze fuain gún átiyar dóriyoré héçe zai. Honódin tará loiyóre, Mog bagi loiyóre honó uggúa mukabela nóoye, yían ítara zahér goijjé. Yar baade ítarar main target ki en hoiyóre fusár goillé gura gara báiyain asé de nini, tuáñra cúdu hañçiba de, tuáñrare target montú hoilé, tuáñrare achieve goríbolla, gira yían faraibólla, zongol íba hañçi félaibolla tuáñrare hoiyúm. Yíanor targetor maáni óilde tuáñra ARSAre target goríba de, ARSAre hótom goríba de, ARSAre finish goríba de, yíanolla tuáñrare banaiyé de. Tetolla ehón aññí yían hoitó saidde, añára Arkanor zobinor báiyaindóttun añára national hero lla dua gorá foribó, national bái zibá asé ibálla dua gorá foribó, protest gorá foribó, beggúnottún dóriyoré endila íbarlla dua gorá foribó, beggúnottún dóriyoré Bangladecór sorkaroré íbare eñdi félabolla endila kucíc gorá foribó. Eddúr óile buzí faribá onora. Aró zodi endila onorálla zodi noiya update ókkol Bangladecór media torfóttu bairot dói tákile, Bangladecór sorkari maincóttun, endila RAB ottún, endila gorindattún zodi ore bairot dói tákile onorár hañsé foijjonto foóñsaiyum. Eddúr óile e dua goríba, ar honó kessú nái, hóbor shortcut or mazé onoráre zeddúr buzái faijjí eddúr, Allah buli dua goríba. Sár mittú onorálla video buli aibolla. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.